Angni ngan hikai pi kumno ba pin register yelade hapo ka third Sora International Half Marathon 2024 lani pin register yelade nagamanta pin late yamare marathon ha ka third Sora International Half Marathon ti hangni pinaban puna ya ka kerteng lejong nangta adin ba pila pindap ya kerteng klik hangni sejit ye gini ki kategori ke ba pipi kwa ban mare kata 21 elite men above 18 years ki ba khatras nem shijrong mare arhui kilometer tang ta shinrang te kan thei pe yang tu kejuhi nang ta 21 kilometer open tang ye ki ba napo mekhalaya ke bedi ki shinrang khatras nem shijrong nang ta next kali kan thei nang ta 10 kilometer open men 18 to below 40 years kini khatra du saupo snem an kejing mare kali tang 10 kilometer to sepedi yang tu ki kilometer ke ba pipi kwa ban mare bat ke snem nang ta klik hang tu hang no ke ba pipi kwa klik be pe ngang klik hang ni ngadin kata ndap ya ka sengi kha snem bat ubanai sepedi yang tu nada pikwa ban pe je snem klik na te ni jrong untuk nada ya ka sengi nata utarik bat ubana nata sabung tu ndap yung phone number jungfi nata email address adin ba phila de ban pada email address klik hang ni seji yang tu pikin station rang nata pin code din bala de pada pin code ndap tu jet ya state ki jungfi di Meghalaya untuk India nangta ngantik hang ni I am not a robot ngamde robot ngadi briu ngantik hang ni edin wala tik tu sa register ya lede hang ni edin ba pila de ban register te kami kini. Thank you for registering to third Sora International Half Marathon tegamut pila de register ya lede tang ba pihak pat ban siu ya ka payment nalne ya kabairung na kabata ketika marathon. Upon successful payment you will receive the detail. Ya banyo ya ka detail please proceed to make payment toward registration fees. Dia ban siu ya ka registration pay hang ni pay registration fee mut siu no ni nang ta yang tu don lupa pay 200 nama pay ka 200 jeng mare jonga kade ka bairung kade tang 200 dengan sakle hang tu tang sukle hang tu palong te permen ba pilayo jeng tip ha ba de ban kene ka ru company jonga kumno ba pin register ba pin siu na ka banta kati ke jeng mare marathon ka ban salong hasora lese ka payment kam long na ka banta ban siu ya kati ka bairung jong ka Sora International Half Marathon ti pila ban page neng ba ka link ka ba pila pha shepi neng ba u email address jong pi page hang ni ngala page neng ba u email address hang ni lami kini Meghalaya State Olympic Association registration third Sora International Half Marathon. Thank you for registering to third Sora International Half Marathon 2024. Upon successful payment, you will receive the detail. So if you have not made payment for registration fee from website, then you can proceed to make the payment through following links. Yang ni ka ong ba lada pimpat de ban siu ya kini kabairung alung ba katu ka website ko bang ala pani shupi ti phila ru ban siu long ba kani ka link ti shu click hane batho pay registration fees lane kani ka link ka ba don hapo te tang kata hi
men bet bahkan long bat kan long hiru lada phile hakan ni korkom je hadin kat baphila depsiu kan satho successful payment de tangkatahi kulei shibun